Sardawq nav-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Deuq heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, baq irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, dawqcawq puq ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav jav-awr nae, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan ni zaluf arlawr. Hae iqnan muiq-eu lanqdawq jawrnan mae. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq nymr lafkhoer uiqlar bymrlar-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawr. Iqnan-aq, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv arlawr, ยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ maqngeur nar tiqbyan byanni ya aer nar, Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf sheuq-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-euq garkawv arlawr. เรื่องเกี่ยวกับยาโคบพาครอบครัวไปอยู่ที่อียิปต์ arlawr. Ardanqbae sanqbof deuvma 46-anr nae, iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf aqjeq garkawv-a laer, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv arlawr. Hae, yawqjawr yawq lof-aer Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer guima tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-awq arlawr. Jawrnan ngae nan taef-aer maqngeur, yawqnan navluf Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawrghaq-eu taf nar, povka maerlar-awr nae bawle zale taef-a arlawr. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, nawr yawmuiq jeq mawrmawf mya laq? Yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 13 aer-eu, nawq-euq khaqmae-anr nae dar-eu jeq dawqtawvluf, ngaq-euq maeqluq nae dzawrpov ma. ข้าพระองค์จะประกาศด้วยริมฝีปากถึงกฎหมายที่มาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae, aqdui yaerbof yaerdawq-eu baoq aryamq-anr dawqpae taq-eu tsaq mae arlawq. Maqngeur nar, nuijeq-anr dawqpae taq-ir nya de. Tiqghaq navnav tsawrmawq deuq-aq, puq haw mawr haw-eu jeq-anr maqmuiq laer maqngeur-a. Tsawrmawq-anr yawzeu zabaw-a de. Zaqguq-anr aernar, aqyawfmaf puq haw mawr haw-eu jeq myaq-eu mirnae, tiqghaq navnav dzaw sawr-eu jeq-anr sanqbof dzaw gur-eu gar sanqbof dzaw-eu yawmuiq mae-iq. Arlawq teumirnae, sanqbof yadzaw-eu mae. Aerlaw hawrkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, puq haw mawr haw myaq-awr dzaw sawr-eu gor le laer nuima huiqkhar maqza. Zanrtaq khoftaq maeqnan cantae-eu khawf yawmuiq mae. Aerlaw hawrkhawf, byan dzaeqdzaeq-eu jeq, gor dzaeqdzaeq-eu jeq, muiq dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, povlav parlar-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq yaerdawq mae arlawq. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, garkawv yawhuiq jeq-anr tafler-awr nae, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar, Miqyaer-anr siqnya-eu teu, puq haw mawr haw dzaw sawr-eu zanrtaq khoftaq navmaqtser Miqyaer-euq dawq aqjox aerlar Miqyaer garkawv sanqbof dzaw-awr gar mr-eu, aqgar jawr aqjeq janr-eu teu khawfni, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeqnaeq laf la laer, iqnan heugar tafler-awr nae, Yorsaev hawr-eu aqyawf aqda Yaqkov garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof dzawgeuf ma arlawq. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv-awr nae, aqjeq ghae-eu, Kaqnaq mirtsaq-anr maqngeur-eu, Irjirtuv mirtsaq-anr jawr-ir laf. Irjirtuv nar, mirtsaq-anr toeqmaeq-a aer maqnga laf, ngeur mae tiqdzerdzaq aernar. Aerkhawf, nawr aqgeu gar jawr aqjeq mr-eu khoer-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer aqgeu gar jawr laer aer laf. Haeq khoer mae huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq arlawq. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer nae cawqcawq-eu sanqbof dzaw-eu gar mr dzaq khawf dawr-eu cawqpov maqaer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu jan-eu mr-eu shar-eu tsaq mae arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer aqyawf ardov bawqbawq-anr bisiq-eu garkawv dzawsawr-euq ma arlawq. เรื่องเกี่ยวกับโยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ว่าตัวเองเป็นโยเซฟ Khoer-aq ardanqbae-eu sanqbof deuvma 45-anr arlawq. Garkawv heukawv nae dzawgeuf ardanqbae bae-eu jeq aqjeq laer, gaq-awr iqbax pyaeq-eu tsawrhaq myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-awr aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. เมื่อรักและยกโทษให้ผู้อื่น ก็สามารถปกปิดบาปและคืนดีกันได้ Yorsaev aqyawf ardov-anr gaq-eu mirnae iqbax pyaeq-awr, aqyawf ardov bawqbawq noeqpov noeqpar nga laer siqnya lar-eu naeq-aer arlawq, aqcawq-eu tsawrhaq deuq taedov ghae-awr nae, aqyawf ardov deuq-anr ngar Yorsaev ma laer bisiq nya-awr nae tsaqler dzoerler-euq mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนที่ยกโทษผู้อื่นแล้ว สามารถมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า De, nawr iqbax mr ngae, Miqyaer nawq-anr haw-eu maqbeugar lar. Miqyaer nawq-anr gaq-eu maqcuiv ir-a. Aerkhawf ngar aernaeq nya, nawr iqbax mr ngae, nawr Miqyaer-anr haw-eu beugar ir-a. Aqcawq-anr haw-eu beugar ir-a. Teumirnae nawr Miqyaer haw-eu lof-aer hawmawf nar, laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae iqbax sharpyaeq-awr aqcawq iqbax pyaeqnaeq nar, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawmawr nya-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq irlaq pyeuf-eu mae. คนที่ยกโทษได้นั้นเป็นท่อพระพรแห่งพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้า Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr iqbax pyaeqnaeq dzeur-euq mirnae, aqyawf ardov bawqbawq-anr ghawqshaq gaqnaeq nya-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu aer-eu khoer-aq, geur-eu lof-aer maqjanr naeq-a. Aqyawf-anr bijanr-eu lof-aer maqkhaeq khofnaeq-a, lafpov maqpov khofnaeq-a. Ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur. Geur-eu lof-aer maqjanr naeq-eu, geur-eu lof-aer maqkhaeq naeq-eu taef-aer maqngeur-eu, guiqlanq yawdzanr par bifnaeq-a siq. Aqjeq-aq, maqgeur-eu garkeuv par bifnaeq-a siq. Aqyawf naeq-aer bijawr le-awr nae, aqyawf yawmuiq paq-aer ngaeqghae bosav naeq-a siq de. Teumirnae nawr khawf aqdir iqbax pyaeq nya nar, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-eu irlaq pyeuf nya mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้ทำดีกับคนของพระองค์ De ngar aernaeq nya, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqghaq navluf aerghaq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq nae bimuiq naeq-eu sarkir jav mae. Aqjeq mirnae la, Miqyaer aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr nae aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya mae. Sanqpaq Paqlawr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khawfni, Yorsaev-anr muiqnaeq-awr, Yorsaev paeqzaq-anr muiqnaeq nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq mae. Arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, aqdir gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu mirnae, huqba shaq-eu khawf, nanqba sarlar nya-eu mae. ถ้ารักและยกโทษจริงๆ แม้เริ่มต้นไม่ดี แต่ลงท้ายด้วยดีได้ Gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu mirnae arlawq, Yorsaev aqyawf ardov, aqyawf-anr diqsaef-eu laer ghae-eu, duqkhanq-anr nyaef-anr ghae-eu, anqdzaq ghae-eu khoer, iqbax pyaeqnaeq-awr nae, ardanqbae ngae-a gardzaq garkawv ghawqmyani jav-eu khawf, arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq paq-aer saqmuiq nya-eu mae. Teu-aq, dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq mae arlawq. Haeq heu jawr-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv arlawq. ยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf sheuq-awr nae Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Yawluiv luiv-aer yaerbof tiqdeuv yur-awr nae ya aer nar, 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9 zawr tsaqler-a. Aqjeq laer aertaq laf? 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9 aer-eu, myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-euq uqtaf, tsawrhaq-euq nuima maqnoeqkeuv coer-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. De, Dzeurlaf ngae-aq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 khoer lawr, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer aqdui tsawv ma arlawq. Heudeuq jir zawr muiq-eu tiqdeuv mae de. Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq myavnuiv maqmawr haw, naqbawr maqgaq haw, nuinoeq khawf maqnoeq keuv coer haw-eu jeq Miqyaer laeqhmq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laq? Nawr Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer nawq-eu gharduq yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq mae. Yorsaev Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Yaqkov ardanq aqjox bae-awr, ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav ghawqmyani jav-euq khawfni, arsaq saqlar ngae-aq, Yaqkov Miqyaer-anr gaq nga laer mawrlar. Yaqkov-aq, Yaqkov laer aernar jaqmyawf maershuir laer aermawf-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer myanrpar Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu ghaq pyeuflar-awr, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-anr sharpov gar yamawr mae arlawq. Teumirnae Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf gharduq Miqyaer yawmuiq jeq noeqtaq laeqhmq taq-euq mae arlawq. Maef maef-aer shuf shuf-aer yashir-eu gar keuvle-euq khoer arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-aq, sanqpaq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae, mirtsaq khar muiq gar yajawr arlawq. Khar muiq-eu jeq lafsawq za-awr nae yawdaef yadaef-euq mae arlawq. Muiq gar nae-aq, hae iqnan dzawgeuf laer ghae-eu garkawv uqdzan aqjeq lar laer tiq nyiq smr, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq, ยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq arlawq. Aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf par ghae-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq nga aernar, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. จงแสวงหาน้ำพระทัย และเชื่อในพระสัญญา ในการตัดสินใจอะไรก็ตาม de. Ghaq bifmawf nya. Nawr aqjeq mr-eu laer ghae nar, aqjeq noeqtsaev-eu laer ghae nar, aqgeu gar ir-eu laer ghae nar, aqjeq janr-eu laer ghae nar, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu mae laq? Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laq? Nar khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr ghaq-eu taf nar, Miqyaer-euq sarjax aqjox aertaq laq? Miqyaer aqjeq laer aer-eu nya? Miqyaer sarjax aqjox dzaqtaq laq? Haqkhoer gar dawqpae taq-awr mr ghae-awq. Kuirtof ciq ghae-awq. Jawr-ir-awq. Mr-ir-awq. Mr-awq. Khoerlof-aer nar maqlaeq-a arlawq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 7 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpae taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Aqmeq. De, nawr aqjeq mr laer ghae nar, nawr kharmr laer ghae-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr, aqyawf-euq sarjax aqjeq laer aertaq-euq la laer siqnya-awr nae kuirtof ciq ghae-a. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhuq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. De, Miqyaer-anr jeqhuq pov-awr aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr, arlawq, aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq narhaq heu mae nuima tsaq-eu jeq arlawq, pov jeq. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, maqganr-eu tsawrhaq taqgeuf, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq nga laer ghovshaw nya-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr nae can ghae-aq. Haeq teu mae, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer sarjax aqjeq laer aertaq la? Miqyaer, mq khoertav nawq-euq nuima tsaq-eu jeq, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq, nawq nae bawqtov tov taq-eu jeq, nawq nae laeqhmq taq-eu jeq, nawq nae ngaq-anr biza le laer ngaq gharduq laeqhmq taq-eu aqjeq la? Nawq-euq nuima tsaq-eu jeq aqjeq la? Mq khoertav nawq nae noeqtaq-eu nawq-anr nuima tsaq-eu jeq, ngaq-euq daefzir bibyan lar-awq. Ngar ir-eu tsaq mae laq? Jawr-eu tsaq la laq? Aqjeq janr-eu tsaq la? Nawr aqjox-aer aer-eu le? Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 46 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, Irsaqleqlav aqyawf kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf lavdawv-awr, garma dov-ir-awr, Beqlarsheqba-anr irkeuv ngae, Aqyawf-euq aqda Irtsav-euq Miqyaer-anr lawr-eu jeq lawrnaeq-euq mae. Uqcif keuvle ngae, Irsaqleqlav-anr mawrle-euq lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr ngaeqcawq le-awr aer-eu, Yaqkov, Yaqkov. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngar heugar jawr ma. Khoernar, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar, nawqda-euq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer ma. Maqguv ni Irjirtuv-anr irkaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoergar ngar nawq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma. Ngar nawq naeq-aer Irjirtuv-anr irkaq-awr, khoernar, ngar nawq-anr aqdir par sheuqkhof laf ma. Yorsaev, aqyawf-euq aqlaf nawq-euq myavnuiv-anr khawvkaq naeqlaf taef-a. Heu ngae aqjox la laer aernar, Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer aqyawf ardov bawqbawq-anr aernaeq nar, aqyawf ardov bawqbawq deuq lafsawq kharngeur jeq yur-awr nae manrtanq lar 20 mawr myawqganq tawq-awr nae, narmanq lavlawq ghawqtae-awr nae, Yaqkov sheuqlav lar-eu laer lar-euq mirnae, Yaqkov arlawq Irsaqleqlav myawqganq kharjav-eu jeq laeqhmq-awr nae ir ghae, arlawq, irkanr nae dovle-euq taf nar, Beqlarseqba-anr oekeuv nga. Beqlarseqba nar, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae lafov ov saq, arlawq, mirkaq nga. Irjirtuv ir-eu laer ghae mirkaq-anr, Irsaqleqlav mirkhanq-aq laftav tav saq nar daq laer kur-a de, daq-euq mirtsaq. Aerkhawf lafov ov saq nar, lafov paw mirkaq nar, Beqlarseqba-anr oekeuv ngae, Yaqkov aqjeq aqjeq janr nga. Yaqkov Miqyaer-anr guiqlanq shar nga. Miqyaer-anr uqduq tanq nga. Miqyaer-anr jaceuq nga. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov nga. Miqyaer-or, nawr aqjox aer le laer haeq heu mae. Aqduimaf dzawgeuf par ghae jeq dzeurlaf ngae pov aqjeq laer aer-a laer tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Dzawgeuf ardanq bae jeq tiq nyiq smr, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัยและเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ Arlawq, Beqlarseqba laer aernar, sarjax-euq lanqduq laer aermawf nga. Sarjax-euq lanqduq, arlawq. Teumirnae, haeq heu tu oekeuv-awr nae, Yaqkov Miqyaer-anr lawrnaeq, Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer-anr jaceuq nar, khoerngae mir yufkhav nga. Khoerngae mir yufkhav ngae, Miqyaer oe-anr nae, Yaqkov, Yaqkov, Miqyaer nawq-anr khawf kurluf mae de. Nawq-eu tsawrmyanr jeq laer-a? Nawr nawq-eu tsawrmyanr tiqpov aer shir, tiqpov taef-aer maqngeur, nyiq pov ya aer nga. Yaqkov, Yaqkov, ngar nar ma. Aqjeq-or, aqjeq laer ya aer nga lawr. Tiq nyiq smr. Tiqpov taef-aer maqngeur, nyiq pov aernar, ngar nawq-anr siqnya ma, ngar hawluf ma, ngar ghawqshaq gaq ma. Aermawf nar, Miqyaer Yaqkov aqjeq heulof kur ngae tiqjawr, Yaqkov aqjeq laer-a laer, ngar heugar jawr ma laer siq. Aqjeq laer car laer deuq ma. Aqmeq. Zawr muiq-eu tiqdawq pyeuf mae. Ngar heugar jawr ma. Uqshawq yawqshawq navluf turlar ngae, Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Aqbur-or, or aqbur. Arciv yawmyaf nya-a lawq. Aqli-or, or aqli. Ngaq-euq zaq-or, or ngaq-euq zaq. Yawqshawq navluf Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae aqyawf-anr aerkhof naeq-a. Nawr tiqjeqpaq mr-eu laer ghae nar, Ngar heugar jawr ma. Ngar heugar jawr ma aernar, Miqyaer-or, aer-awq, ngaeq-awq, ngar narhaq ma, ngar hageuf ma, ngar jan ma, ngar mrcaw-ir ma, ngar heugar jawr ma, ngar nawq-anr hawtsov taq ma, ngar nawq-anr narhaq tsov taq ma, nawr nuima tsaq-eu jeq geuf ma. Aermawf-eu jeq pyeuf mae. De teumirnae, Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr kurluf mae yawqjawr navluf. Yaqkov, or Yaqkov. Nawr Miqyaer kur-eu tersar yagaq-awr nae, Miqyaer-anr of toq khof-awr, ngar heugar jawr ma laer ya aer-euq nar, maqlaeq-ir-a. Miqyaer-euq tersar taef-aer maqngeur-eu naef saqdaq khawf kurluf-a. Aqli-or, aqli-or, yarkhawf dawq-ir-awq. Aqbur, aqbur-or, aerkhawf jeq jan-ir-awq. Aqgeu ghaq-eu tersar narhaq le, aqsur ghaq-eu tersar narhaq le. Shiqshaq jir tersar khawf, zaqguq-eu nuikhanr nuilov, mirtsaq-eu nuinoeq, myavnuiv-eu nuikhanr laer aer-a, tersar kurluf-a de nawq-anr. Nawr aqjeq-eu tersar narhaq le. Ghaq bif mawf-a, Miqyaer-eu tersar narhaq-awq. Heugar Yaqkov ngar heugar jawr ma laer aerghaq nar, Miqyaer aernaeq-euq mae. Ngar nawqda-euq Miqyaer ma. Nawqda mawq Aqbyaqhaq-euq Miqyaer ma. Nawqda Irtsav-euq Miqyaer ma. Aermawf-aq, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Narhaq sher. Miqyaer tiqjeq siqnya nga. Yaqkov nuima lafkhoer-aq, guv-eu nuima anrluf nga laer hawmawr-eu mirnae, maqguv ni. Aermawf-aq, taqguv, taqguv laer mawf-a. Miqyaer nawq-eu nuima lafkhoer anr-eu jeq siqnya de. Nawq-eu nuima lafkhoer aqjeq anr lar? Miqyaer khoerjeq-anr ghaqler ni, Miqyaer nawq-anr ngaeqnaeq laf luf mae. Yaqkov-aq, aqyawf nae jawr haw-eu, dzaq haw-eu, ir haw-eu, lar haw-eu, can haw-eu gar nae, yaghawq ir-awr nae khoerba maqsiq maqsur-eu, maqdzaq haw-eu, dzaqdzaq dawrdawr yadzaq-eu law maqsiq, maqjawr haw-eu gar yajawr ir-awr nae, maqmawr haw-eu jeq-anr yamawr haw ngae, guvlar par ghae-eu aqjeq jav law maqsiq. Aerkhawf Miqyaer aqyawf nuima siqnya-awr nae, Yaqkov, taqguv, maqguv ni, Irjirtuv-anr ir-awq. Khoertaef maqngeur, Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaq naeq-eu, ngar nawq naeq-aer Irjirtuv-anr irkaq-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr Irjirtuv-anr ya irkaq law khawf, nawr maqsiq maqsur, nawr guv-eu jeq jav gar, nawr khanqlanr-eu gar khawf, nawr noeqshaq-eu gar khawf, taqguv. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq-anr cawba naeq ma. Ngar nawq-anr bibuq naeq ir ma. Ngar nawq-anr kakhof naeq ma. Miqyaer tersar narhaq ngae, Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-euq lof-aer nawq-anr khawf aernaeq mawf mae de. Aqmeq. Nawr aqgeu jeq-anr guvluf le, nawr aqgeu jeq-anr khanqlanr luf le. Miqyaer aer-eu-aq, maqguv ni yamr jeq mr ir-awq. Maqguv ni yajanr jeq janr ir-awq. Maqguv ni yajawr gar jawr ir-awq. Maqguv ni nawr yamr-eu jeq mr ir-awq. Ngar nawq naeq-aer Irjirtuv-anr irkaq-awr khoernar, ngar nawq-anr aqdir par sheuqkhof laf ma. Miqyaer Yaqkov-anr Kaqnaq mirtsaq-anr sheuqkhof laf le jeq, yawdaef-aer ya of lar mae laf? Aqyawf mawrdo-aq, yawdaef-aer maqya of lar. Aqyawf shaqyoeq nmr-aq, yabi yurkhof laf mae. Aerkhawf aqyawf ir-euq khoer, Yaqkov laer ir-euq khoer, Irsaqleqlav heumyav ghaq taef ir-euq khoer, ghofdov lar ngae-aq, tsawrhaq nyiq juir ghaq byanni, nyiq lam ghaq byanni ghofdov lar-a arlawq. Miqyaer Yorsaev-anr sarjax par dzaq-eu, nawq-anr aqdir par sheuqkhof laf ma. Aerkhawf arciv par ghofler-a nga. Ngar nawq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer jir sarjax. 70 ghaq ir ur-euq khoer ghofdov lar ngae armyav ghaq laer, nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq ni tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae, Miqyaer-euq bawqtov mae. Irsaqleqlav tsawrhaq bimyaq bibae lar-eu gharduq. Khoernar, arsaq saq-aer jeq Miqyaer Yorsaev-anr sarjax dzaq naeq-eu, Yorsaev, Yaqkov-anr sarjax dzaq naeq-eu, Yorsaev, aqyawf-euq aqlaf nawq-euq myavnuiv-anr khawvkaq naeqlaf taef-a. Aermawf-aq, Nawr Yorsaev-euq maeqshi myav yamir taef-a. Yorsaev nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, nawq-anr ghoe-awr nawq-anr gaq-eu, nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, nawq-euq shirmyav daefmir naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, haeq heu nga, Yaqkov Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr nae, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr nae irkaq-euq mae. Teumirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัย และเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ aqjeq noeqtsaev-eu law hawrkhawf arlawq. Ardanqbae deuvma 49 deuvzaq 1, Irsaqleqlav garma dov-ir-awr Beqlar Sheqba-anr irkeuv ngae, aqyawf-euq aqda Irtsav-euq Miqyaer-anr lawr-eu jeq lawrnaeq-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-eu mae. Miqyaer-anr narhaq-eu mae. Miqyaer-or, nawr aqjox-aer aer-eu le. Ngar ir-eu tsaq mae laq. Mirkhanq-anr oekeuv taq mae de. Aqjeq mirnae aernar, jawrduq heu tsanr-aq, Beqlar Sheqba laer aernar, sarjax landuq nga. Sarjax landuq heugar Haqgaqlar noeqtaq nya ma laq? Haqgaqlar, Aqbyaqhaq-euq maqnyir, zaq jawrle nar nuima huiqlar-awr nae saqlar-anr puiq-eu nuima anrlar-awr nae bi taedzae-awr nae haegar caevkeuv lef nga. Heqbyoq jawr-eu khoer heugar caevkeuv lef-awr nae yashir mir-a laer aer gar, Miqyaer dovle-awr nae maqya shir-a. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca, huiq-eu tsawrjeuq ghawqmya jeuq dovle taef-a laer sarjax dzaq naeq-a. Khoerlof-aer pyeuflar mae. Iqnan Muslim tsawrjeuq lawr, Aqraq deuq teu Haqgaqlar-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf mae. Nar Aqbyaqhaq, Ardanqbae sanqbof deuvma 22-anr Irtsav lawrnaeq ghaq-eu taf nar, Beqlar Sheqba-anr jawr-ir-euq mae laer aertaq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax heugar dzaq-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Irtsav, Yaqkov-euq aqda khawfni Miqyaer aqyawf-anr ngaeqcawq-awr nae, hae nymrpov-aq Yaqkov Beqlar Sheqba-anr oekeuv taq-awr nae, aqcawq mirkhanq-anr jawr-ir-eu aer-eu teu aqjox la laer heugar oekeuv nya laer aqyawf-anr noeqkeuv ler-euq jeq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq aqda mawf Aqbyaqhaq, Ardanqbae sanqbof deuvma 12-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr kur-awr nae, Urlav mirkhanq-anr jawr khoer, Kaqnaq mirtsaq-anr jawrlar nae, nar Beqlar Sheqba-anr jawr-eu khoer maef-awr shuf-eu mirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr maqnarhaq ni, Irjirtuv-anr jawr-ir-awr nae, aqyawf-euq miqzaq anqdzaq paq-aer pyeuflar jaqmyawf myawf-a. Ngaq-euq khoerjeq lawr, aqyawf-euq dmrma le laer aer-awr nae, saqlaq bi sheuqgeuf lawq mae. Guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, sanqpaq paqlawr siqnya-awr nae maqsaef-eu taef-aer maqngeur-eu, yawr cif byaef manq tanqlav law taw khar ngeur jeq bifnaeq-awr nae, hae Haqgaqlar khawf teungae bifnaeq-a. Arlawq, teumirnae Aqbyaqhaq mrbanq-eu baqda mirnae, khoer noeqkeuv lar jeq nga. Yaqkov-anr, or aqda mawf, ir laer maqaer gar ir-euq mirnae gar zaq garkawv lavdov nae ghoflar. Ngar Irtsav jir tiqpov shaqlar. Hawq maef-eu shuf-eu jeq keuvle-awr nae ir-eu laer ghae gar Miqyaer nae taq ir laer aernaeq-awr nae, Irtsav maqir-euq mirnae, khoerpov-aq maqlaeq ir-aq Irtsav. Nar heupov Yaqkov aqyawf-anr keuvle-euq Beqlar Sheqba-anr oekeuv taq-eu, ir-eu tsaqlar laq, jawr-eu tsaqlar laq. Nawr mr-eu tsaq-eu maqtsaq-eu teu-aq, aqcawq aer-eu mirnae maqngeur-eu, Miqyaer aqjox-aer aer-eu laq. Aqcawq mrnya nga laer mr-eu, aqcawq khawf mr mae laer aernar, tsaq-eu laer maqngeur-a. Deuq teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq la laer, nawq-euq daefzir gharduq, yawqha-euq daefzir gharduq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yapov mawr-a. Arlawq teumirnae, Beqlar Sheqba-anr Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaq-eu mae. Yaqkov, ngar nawq-anr sheuqghae ma, ngar nawq nae jawr ma. Yeqlaqmir deuvma 29 deuvzaq 11 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ngar ngaq nae nawmaf-euq gharduq bawqtov tov taq-eu jeq-anr siqnya-eu ma. Bawqtov heu-aq, nawmaf-anr yawdoer jeq maqbi keuvle-aer, yawmuiq-aer bidaef dzaqlar-awr, nawmaf arsaq yawmuiq-aer saqni noeqtmq-eu jeq bif-eu bawqtov mae. Teumirnae Miqyaer Yaqkov gharduq sawr muiq-eu bawqtov laeqhmq taq-euq mae. Arlawq, Miqyaer sarjax oeq jeq dzaq-eu mae. Uqshoe aer-eu lof-aer tiq, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawrnaeq laf-awq. Miqyaer ngaq naeq-aer jawrnaeq laf nar, ngar Miqyaer kharbi ir gar ir ma. Aqmeq. De, Miqyaer bisheuqghae-aq, Miqyaer jawr nar, haeq heu nyiq jeq urlar. Tiq, Miqyaer-anr guv-eu jeq. Nyiq, Miqyaer jawr-eu mirnae nuima lmrboq ni zifdan ghae-eu jeq. Haeq Yaqkov nuima lmrboq ni ghae lar-eu dur. Hawr nae guv-eu jeq lawr. Tsawrhaq-anr maqguv khawf, Miqyaer guv. Tsawrhaq maqmawr khawf, Miqyaer mawr mae. Miqyaer ngaq nae jawr mirnae, ngaq-anr guv tsawrhaq-anr guv nya. Ngaq-anr guv tsawrhaq Miqyaer-anr maqguv-aq. Miqyaer-anr maqguv mirnae ngaq-anr guv-aq deuq. De, ngar aernaeq nya. Ngaq-anr taqguv, Miqyaer-anr guv. Tsawrhaq-anr taqguv, Miqyaer-anr guv-aq. Aqmeq. Miqyaer-anr maqguv nar, haeq heu mae. Jancoer, ghoecoer paq ghae-eu tsawrhaq. Yaqkov, Miqyaer aqyawf nae jawr ma laer mirnae, nuima khaqduq ni zifdan ni ir-euq mae. Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaq-eu nyiq jeq tiqjeq, huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer aer-eu lof-aer, aqyawf ha paeqzaq de, 70 ghaq ir-euq khoer, 430 khof jawr-euq nar, nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq byanni Morseq nae sheuq-awr nae ghofdov lar-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnaq mirtsaq-anr keuvni, Miqyaer-euq muiq-eu bawqtov nga. Kaqnaq mirtsaq-anr jawr lawnmr-aq, aqcawq naeq-aer deuvdeuv-aer deuvpyav deuvshaq jir-awr nae, aqcawq nae yabi saefbyov jir-eu law maqsiq laer aer nga. Zirgaq dzargaq povtser-eu tsawrhaq deuq. Aerkhawf, haeq gar Irjirtuv mirkhanq-anr bijawr ir-awr nae, aqyawfmaf aqyawfmaf-aer tiqcoer yajawr-awr nae, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr huiq-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf lar-eu ni gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf nga. Smr jeq tiqjeq Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaqnaeq-eu, Yorsaev shirmyav khawf kaq naeqlaf taef-a laer. Yorsaev heugar jawr mae, nawr maqmawr-a siq. Nawqli aer-eu tsaq mae, nawqli nawq-anr tsaflar-eu ngeur mae. Ir-awq, Yorsaev-anr nawr yamawr mae. Khoerngae tiqjawr-a, Yaqkov arlawq aqdir aernar, aqyawf-euq zaqyo bawqbawq-anr nuijan teunav nar maqanr coer law hawrkhawf, Miqyaer aer-eu mirnae aqyawf nuima zifdan ni nuima tmqjawv ni ghae lar-awr, sarjax dzaq-eu oeq jeq tiqjeq, Kaqnaq-anr sheuqkhof laf ma. Sheuqkhof laf-eu aer-eu khoer-aq, aqyawf mawrdo yawdaef-aer maqngeur, aqyawf shaqyoeq yurkhof laf mae. Aerkhawf, aqyawf-euq tsawrmyanr, arlawq Irsaqleqlav, arlawq 70 ghaq ir-eu taef, 400 khof dzeur ngae tiqjawr, nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq sheuq-eu of lar-euq mirnae, khoer-aq, Yaqkov aqyawf Irjirtuv mirkhanq jawr-ir-eu khoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr povmawr, Miqyaer sarjax zif-eu gar jan-awr nae ir-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq za-euq mae laer aqdui sarkir kamq nya ma arlawq. Teumirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัยและเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ de. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 5 aqjeq laer-a laer, Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-euq gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Aqlizaq tiq ghaq, aqyawf aqda mawf shaqjir shaqkov tanq-eu laer ghae gar, aqda mawf-aq shaqjir shaqkov khoer tanqsmr dawr-anr taq-awr nae tanq laer ghae, aqlizaq ghaq nga laer mae, gardawq dzmrdzmr taq-awr nae aqda mawf-anr aernaeq nga. Aqda mawf, Miqyaer nuima tsaq nar, irnov shaqjir tanq-eu teu yadzaq nga arlawq da mawf-aq laer aer nga. Nar da mawf jeq-aer nga. Laer aqjeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq laer aer gar dawr-anr taq-awr nae tanq tanq-anr jawr ngae keuvni aqjeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq laer aer, par aer le le-or laer aer nar, Miqyaer nuima tsaq nar yadzaq nga lawr da mawf laer nar, aqjeq Miqyaer nuima tsaq-eu laer tanqkhav le ngae-a. Shaqjir khoer yawkov mirnae arlawq tanqtsmr tanqlaev ghae-awr nae teuvdov-aer nae aqkuiq gar loflov jawr nga. Aqkuiq khoer tanqdov-aer nae shaqjir khoer aqkuiq khoer mawr jawr-eu maeqshi khoer-anr nae aqkuiq khoer mawr nae baf-awr nae caev nga. Aqda mawf ghaq ghawqshar shar ngeur nga le ngeur. Miqyaer nuima tsaq nar yadzaq nga laer noeq-eu Miqyaer nuima maqtsaq mirnae maqya dzaq jeq nga. Nuima taqhuiq de. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-awq. Yawqha nuikhanr yawqha khar noeq khar lov lof-aer maqngeur. Hae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัยและเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ Nymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu heu-aq daqyan lof-aer taef-a de. Yarngae yaryaf yaf le-awr yamr le-euq lof-aer taef-a. Teumirnae tiqkhaeq lafkhoer yadaef-eu heu ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq aqgeu gar nga laer siqnya-awr nae jawr-eu tsaq mae arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 aer-eu, Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-aq, aqcawq mirkhanq-anr jawrnav mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuv luf-eu shiqshaq-eu nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq. Aqdui daqyan lof-aer tiqkhaeq larkhaeq taef-aer yawdaef daef ngae guirdeuv deuv lar ghawqmya jeq jav. Arlawq heugar heu mae, heugar mae, uqdzan, uqduq, heugar mae, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq laer binoeq lar-eu. Aerkhawf yaerbof lafkhoer aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq daqyan lof-aer taef-a laer aertaq arlawq. Aqgeu gar jawr-eu tsaqlaq nawr, ngar aqgeu gar jawr-eu tsaqlaq. Ardanq bae-eu jeq haeq laer haw. Mrpoeq lafsawq za-eu jawrduq pyeuf nga laq? Mrpoeq lafsawq za-eu nar, pyur armyav zalar nga laer taef-aer maqngeur de. Yawsar nga laq, yawawq nga laq laer taef-aer maqngeur de. Mrpoeq lafsawq za-eu nar, arsaq saqlar ngae nan Miqyaer yawmuiq nga, sarjax zif-eu ngaq-euq zaqkhav, kuirlaf zaqkhav yawmuiq ghaq-or. Nawr yawzaq yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr bi uvlanr ma laer aerlar-eu jawrduq aqgeu gar laq? Nawq-euq daefzir teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov dzaeqdzaeq lar-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya dzaeqdzaeq-eu, nawq-euq gharduq muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la? Hae, nyiq jeq tiqjeq-anr irma uqshoe aer Yawqha-anr muiq-eu arsaq saqlar-ir nga keuv muiq-eu aqjeq la? Aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya aqjeq la? Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq. Hae, Yaqkov Irjirtuv jawr-ir-euq khoer-aq, aqjeq-a, aqyawf-euq gharduq mrpoeq lafsawq za mae. Aqyawf-euq tsawrhaq jeuqle orler-eu mae. Nar, aqyawf khoergar jawr-ir baqdanae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf mae laq aernar, hae, aqyawf jawr-ir baqdanae Sanqpaq Yeqsur khawfni-euq aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae daefle-euq mae. Hawr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer aqyawf-anr zmq-awr nae tsawrjeuq jeuqma Irsaqleqlav tsawrjeuq bipyeuf lar-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15 16 aer-eu, mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Arlawq, teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu daqyan lof-aer daef ngae aqjox-aer daef poeq nya la aernar, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawrluf ma laq? Heu yamq-anr Miqyaer ngaq-anr heugar bijawr naeqlaf, ngar heugar jawr ma laer, hae, Yaqkov maqsiq aqyawf nuima lafkhoer tiqdzerdzaq-anr aernar, Kaqnaq mirtsaq-anr jawrmawf-eu dur maqir mawf-eu paq aerlaw hawrkhawf, ghawqmya jeq keuvle teurle-awr Miqyaer khawf nuima tsaq-eu mirnae aqyawf yajawr ir-euq mae. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 aertaq-euq, aqdui-aq, mqtav-euq mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf-eu ma. Ardanq bae-eu dawq-anr dawqpae taq ma. Aqdui-aq, mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-eu ma. เรามีสัญชาติ สวรรค์ arlawq. De, iqnan taq mirkhanq-anr jawr-eu ghawqmya ghaq สัญชาติไทย บัตรประจำตัวประชาชน maqza-euq ghawqmyani jawr-a. Nuinyir taqnyir, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-euq taf nar, mqtav mirkhanq-eu บัตรประชาชน jav mae. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-eu, mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-eu ma laer aernar, aqdui khoergar-euq tsawrhaq ma. Heugar tiqkhaeq larkhaeq taef-aer, mirtsaq khoertav tiqkhaeq larkhaeq taef-aer, or, 100 khof maqkhaeq ghaq ghawqmyanr mya laer aernar, 100 khof-aq, mqmaq maqbyav yarzir-anr ciqcaev ngae ciqcaev nya maqnyeuf-a. Tiqkhaeq larkhaeq taef-a. Daqyan lof-aer yajawr le ngae tiqjawr, aqjeq janr le le. Yarngae yaryaf yaf-awr nae caer yamr le le. Tiqnan keuvlar ngae-aq caer pi-or le ma. Aqdui mirtsaq khoertav daqyan lof-aer ir le, jeqgaf gaf le le. Tsawrhaq-euq saflar povkhof laf le le. Mirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr dzawr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq zaq mirtsaq-eu khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง De, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr, aqgeu gar jawr lawr hawrkhawf, nawr mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf-eu taef-a. Jeqgaf gaf le le, caer yar mr le-eu le, tiqkhaeq keuvlar nar, ghofler ma, ya ghofler mae, ghofler ngae tiqjawr mrpoeq lafsawq za ma laer noeqtaq-awr nae yawdaef daef-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 5-anr nae gui-eu ma. Khoernar, Yaqkov Beqlarseqba-anr nae turdov ir-euq mae. Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq nae aqyawfmaf-euq aqda Yaqkov, aqyawfmaf-euq zaqdeuq hawr-eu aqyawfmaf-euq miqzaq deuq-anr paqlawr nae bi tawqlaq lar-euq lavlawq-anr ciqdziq naeq-euq mae. Khoernar, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr ngae, mrzaq-euq aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq yur-awr, aqyawfmaf-euq jeqzaq deuq tae-awr, Irjirtuv-anr irghae-euq mae. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo deuq, oeqpaq deuq, aqyawf-euq zaqmiq deuq, oeqma deuq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf aqyawf naeq-aer Irjirtuv-anr sheuqka ghae-euq mae. Teumirnae, Yaqkov Yorsaev jawrle jeq laer aer mirnae ir-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq zaqyo nuideuq dzawq ir ma da-awr laer cawq-eu mirnae ir-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae, Beqlarseqba-anr nae irghae-awr nae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu zaq yawqghaq navluf sheuq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr nae Irjirtuv-anr irka ghae-euq mae. Arlawq, aqyawf tsawrmawq mawqlar-eu mirnae maqawq-eu dur, jawrduq par-eu aer-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae irghae-euq mae. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov de, aqyawf ha paeqzaq tiqgar-iq yawmuiq muiq-aer ghawqmyanrni yawzif zif-aer maqya jawr-aq, ardanqbae ngae nae dovlar ngae nae, Ardanqbae sanqbof deuvma 12 Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur ngae haeq khoerba, Urlav mirtsaq arlawq, Baqburloq mirkhanq Kaqlaqdaer tsawrhaq jawrgar, iqnan keuvni heu-aq ประเทศอิรัก nga de. Teumirnae garkawv heu-aq, nawmawq dawq oer maqngeur-a. Aqdir aqmar pyeuflar-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer, 2000 khof 2000 khof jav ngae, arlawq, Yaqkov nar 1800 khof jav ngae nga. Teumirnae 3000 4000 khof khawvlar nga. Aqbyaqhaq-anr kur nar, haeq khoerba Haqlav meuq-anr yawner heu nar, Aqbyaqhaq nae can-euq garma nga. Arlawq, Haqlav meuq-anr Haqlav laer nar jeq laer mawf-a laer, nyinaq-eu laer mawf-a. Heugar nyinaq nyinaq-a jawrler-aq, arlawq, Aqbyaqhaq jir ardanqbae ngae nae tiqpov taef-aer dawqtawvluf jan jir laer maqngeur-a. Aqyawf jir, arlawq, povpov lavlav ghae-eu nuinoeq khoer-anr mae. Heugar jawrler hawr nae khoertav nar, haeq khoerba Kaqnaq mirtsaq nga teudeuq-aq, arlawq, Beqdeqlar, arlawq, heugar Beqlarseqba-anr nae irka ghae-awr nae, ba Goqsheq-anr yajawr ir mae, arlawq, Goqsheq-anr yajawr ir. Haeq teumirnae, haeq Aqbyaqhaq nae yawner ner can-eu heu-aq, haeq khoerba Urlav, Iraq mirkhanq-anr nae khoerba ประเทศอียิปต์ beugeuf ir-awr nae, arlawq, Kaqnaq mirtsaq-anr ghofjawr lar. Nar yawpuir teu nga laer mar-iq, Yaqkov nae can-euq garma nga teu. Irtsav nga, teunav nav-aer maqya can-aq haeq gar, Kaqnaq mirtsaq-anr Beqlarseqba-anr lafov paw tiqjawr-ir nar uqdav la laer. Aerkhaq Yaqkov aqyawf ardov Ersawr nae caev ngae, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq khoerbav haqlar-anr jawrgar, aqyawf-euq miqzaq Leqberkav heugar sheuqlaq ler-awr nae, uqle-awr nae nar, haeq, Yaqkov nymr pov-aq, aqjeq nga, Beqlarseqba-anr nae Irjirtuv-anr irkaq-eu laer ghae mae. Teumirnae aqyawf-euq paeqzaq mazaq mirtsaq khoertav tiqgar yawzif zif-aer yawmuiq muiq-aer maqya jawr-a. Daqyan lof-aer tiqgar nae nar tiqgar pawpaw can. Teumirnae heu aqduimaf tiqgar taef-aer maqya jawr-eu teu, daqyan lof-aer yajawr-eu teu, Miqyaer-euq tsawrhaq tov lof-aer mae laer ghovshaw nar, aqdui nuima yawsar ma de. Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 16 Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar ngae haeq laer aerkeuv taq, Ngar mirtsaq-euq maqngeur-eu lof-aer durni, aqyawfmaf khawf mirtsaq-euq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf-aq mirtsaq-euq maqngeur jer. Khoerlof durni aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq khawf mirtsaq-euq maqngeur. Aqdui mirtsaq khoertav jawr nga lar, mirtsaq-euq maqngeur, mqtav mirkhanq-eu le. Aqmeq. Mirtsaq khoertav jawr nga lar, mirtsaq-euq zaq taef maqngeur, mqtav-euq zaq pyeuf-eu le. Teumirnae gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง Arlawq, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 46 deuvzaq 3, Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq-eu, Maqguv ni Irjirtuv-anr irka-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoergar ngar nawq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma. Arlawq, 70 ghaq irka khoer, nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq byanlar-awr nae ghofdav lar-eu mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 13-anr nae 16-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Narhaq sher. Iqnan maqngeur nar nishawq, ngamaf meuq tiq meuq nav-anr ir-awr, khoergar tiq khof jawr-ir ma. Jeqgaf gaf ngae, jirjeuq za taef-a laer, nawmaf tiqpav na deuq aerluf-eu mae. Aqdir aernar, nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu laer nawr maqsiq nya. Nawmaf-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr byov-ir-eu, ircuf-eu safkhoeq lof-aer dur-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq nar, yawdaef daef-awr khoerjeq heujeq mr ma laer nawmaf aer-eu tsaq mae. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf nuima huiq-awr khanqsaer jaevluf-eu mae. Khanqsaer jaev-eu dawqtawvluf yawdoer mae. De teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nuima maqya huiq nga. Nuinanq nuiyu taq-awr nae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaeq larkhaeq ircuf safkhoeq lof-aer, ircuf safkhoeq aqjox ghae-a. Ircuf cafbuir ngae, uqkhoeq uq uq-aer dovlar-eu khoer lawr, ghawqmyanrni jav mae laq? Tiqnan jav coer mae laq? Tiqnan maqngeur. Tiq navti arlawq, tiq minit khawf maqjav nya arlawq. Myavtaev tiqtaev nar byov-ir shaw-iq mae. Teumirnae, aqdui daefzir tiq yar khof aerlaw hawrkhawf ni mqmaq maqbyav yarzir-anr ciqcaev nar, myavtaev tiqtaev-anr dur taef-a de. Teumirnae nuima maqya huiq nga. Myavtaev tiqtaev daef-eu heu lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu gharduq ya laeqhmq nga. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq arlawq, Yaqkov Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-iq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-euq gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง De, mirtsaq khoertav daqyan lof-aer yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hawr-eu arsaq saqler ngae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mrpoeq lafsawq zanya ni yawdaef daef kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-iq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ur-ir ma arlawq. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-iq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga aernar, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae tser-euq nar, geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม มีคุณสมบัติพร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดมีคุณสมบัติที่พร้อม De, teumirnae ghaq bif mawf nya. Nawr maqnya nya, maqgeur nya laer noeqluf nar, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-euq maqnga. Aerkhawf, Miqyaer tser-eu baqdanae geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni ghaq bi yur mawf nya. Ngar heugar ghaq zawr yur le. Yawqha daefzir gharduq, aqdui aqkaq tsawrjeuq-eu gharduq arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 27 keuvni aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur-euq gar sharnoeq hawsher. Shiqshaq paw shar sawr nar, nawmaf-euq lafkhoer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Ghaqkhav-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Tsawrhuiq tsawrma khawf maqmyaq-a. Aerkhawf, Miqyaer zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq bi shafdawr yeur-eu laer, mirtsaqzaq nae zaqsiq tsawrganr maqanr-a laer sawrtaq-euq deuq-anr tserdov-eu mae. Miqyaer ghaqkhav-eu deuq bi shafdawr yeur-eu laer, ghaq baq-eu tsawrhaq mae laer mirtsaqzaq nae sawrtaq-euq deuq-anr tserdov-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqkaqzaq-anr tserdov naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. De, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr maqngeur, danlar-eu tsawrhaq-anr maqngeur, nya-eu tsawrhaq-anr maqngeur, geur-eu tsawrhaq-anr maqngeur, Miqyaer tserdov-eu nar, Miqyaer tsaqtsov-eu nar, haeq khoer-aq geur-eu arlawq. Teumirnae Miqyaer aqkaqzaq-anr tser-awr nae taq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bipyeuf le laer nar, aqdui guiqlanq pyeuf-ir ma. Aqmeq. Aqgeu gar jawr nae aqjeq tsawrjeuq-anr guiqlanq yapyeuf law hawrkhawf, Miqyaer tser-euq baqdanae aqdui geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv arlawq aer-eu, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-awr kur-eu yawshawr jeq nae aqdui-anr kur-euq khoer-aq, aqdui mr-awr shar-euq mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf nae noeqtmq taq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Guiqlanq yawdzanr khoer-aq, ardanq maqbae-euq minav-aer, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Mqbae mir bae maqbae-euq minav-aer, Miqyaer aqdui-anr tsernaeq laf-euq mae. Aqdui-anr kur-euq mae. De teumirnae, Miqyaer nawq-anr kur-euq teu-aq, nawr geur-eu mirnae kur-eu maqngeur. Miqyaer nawq-anr kur-eu mirnae geur-eu mae laer noeqmawr. Arlawq, khoerjeq Irsaqleqlav, arlawq, Yaqkov, arlawq, aqyawf-euq tsawrhaq 70 ghaq teu tsawrjeuq jeuqma 12 jeuq pyeuflar-euq teu, aqyawf ha geur-eu mirnae maqngeur-a. Aqyawf ghaq aqyawf-euq yawdoer garkawv ja sawr maqlawr, arlawq. Lurbeq khawfni-eu maqnyir-anr joe-euq, smrmoq hawr-eu Leqbir khawfni-eu sheuqkmq-eu tsawrhaq-anr shaefdzae jir naeq-eu, Yurdav khawf Yurdav noeqtaq nya ma laq? Aqyawf-euq aqtsu naeq-aer banq-anr joe-awr nae-euq zaq jawrle-eu, hawlef nar jawf gar nae-aq, doe gar nae-aq, zmq nanr paq-aer maqghae-a. Aerkhawf, tsawrhaq-euq laejae-eu tsawrhaq-euq baqdanae maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae laer mawrlar, arlawq. Jaceuq deuvma 127 deuvzaq 1 aer-eu, Yaqve Miqyaer maqtsov lawnmr-aq, nymr tsov-eu tsawrhaq nae mr-euq gar yawf ngaef mae, arlawq. Mirnae heugar aqyawf ha paeqzaq-eu tsawrmyanr ghawqmya myanr-anr gar tiqkawv lof-aer gui-ir ma, arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 46. Aerkhawf ni garma gui-ir mirnae tiqpov par aer ma. Khoerjeq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr. Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae tser nar, geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่ดีพร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 8-anr nae arcuiv yawmanr dae pov de. Heudeuq-aq, Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq Irjirtuv-anr jawr-ir ngae, Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-euq tsawrmyanr mae. Lurbeq-aq, Yaqkov-euq huqbaw zaqyo mae. Lurbeq-euq zaqyo deuq-aq, aqjeq jeq laer nga, Haqnov, Paqluv, Heqzaqloq hawr-eu kami mae. Guicaw ghae de. Haegar tsawrmyanr gui nya nar, yawqjeq yawqgui-eu maqshaq. Nar maqsiq nyiq shawr paeqzaq jawrle nar, aqjox myanrnaeq paq nga laer haegar khawf hawgeuf nya mae de. Nar dawqtsuif maqsiq nya nar dawqtsuif siqnya mawf nar ngaq-anr narhaq laf. Ngar aernaeq nya, aqyawf myanr aqyawf dawqtsuif jav de. Teughaq Lurbeq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq nymr pov-aq, deuvzaq tser, smrmuiq-eu zaqyo deuq-aq, Yeqmeuqlar, Yaqmeq, Orha, Yaqciq, Zorhar hawr-eu Kaqnaqma-euq zaq Shawrluf mae. Leqbir-euq zaqyo deuq-aq, Geqlaqshoq, Korha hawr-eu Meqlaqlir mae. Leqbir nar khoerjeq noeqtaq nya ma laf, khoerjeq pirma-euq tsawrjeuq arlawq Leqbir de. Tsernyif, Yurdav-euq zaqyo deuq-aq, Erlav, Ornaq, Sheqlav, Peqlev hawr-eu Zeqlar mae. Aerkhawf, Erlav hawr-eu Ornaq, Kaqnaq mirtsaq-anr shir yaf-euq mae. Perlev-euq zaqyo deuq-aq, Heqzaqloq hawr-eu Haqmurlaq mae. Noeqtaq nya ma laq? Erlav hawr-eu Ornaq, arlawq khoerjeq miqzaq sheuq-anr zaq maqjawr ler shir nar, shir-euq khoer garkawv arlawq. Deuvzaq tser smr, Irsaqkaq-euq zaqyo deuq-aq, Torlav, Purbaq, Yorbav hawr-eu Shirmyoq mae. Nawq-euq tsawrjeuq aqjeq le laer haeq gar 12 jeuq tser haw de nawmaf de. Nawr aqgeu tsawrjeuq geufle laer, ngaq-aq, ngaq-euq mawrdo-aq, Irsaqkaq-anr zawr yale nya. Irsaqkaq aqyawf aryamq arlawr siqnya-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqjeq aqjox yajanr la laer siqnya-awr nae cawba nya-eu mae laer aertaq de. Nar haeq gar tsawrmyanr tiq myanr aqduimaf shuf-eu tsawrmyanr tiq myanr-a, aqjeq nga, Yorbav. Teumirnae, yaerbof yawmuiq par pov tser haw-eu tsawrhaq ghawqmyani aer-aq, Yorbav heughaq lawr. Aqyawf-euq daefzir aqjeq keuvle-aq, shaqzanq yadaq-awr nae, arlawq arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-eu nyiq bymr za-euq khoerghaq mae laer aer-eu nga arlawq. Nar tiqghaq navnav maqngeur-a laer aerkhawf jawr-a. Aerkhawf ni haeq gar Yorbav teu aqsurghaq-euq zaq nga laer haeq gar mawrlar-eu nar, Irsaqkaq-euq zaqyo nga laer khawf mawrlar de. Teumirnae haeq gar armyav ghaq aer dzeur mae. Lurbeq, Smrmuiq, Leqbir, Yurdav hawr-eu Irsaqkaq. Nar, deuvzaq tser oeq, Zeqbuqlur-euq zaqyo deuq-aq, Seqlev, Erloq hawr-eu Yeqleqlar mae. Heudeuq-aq, Paqdan Aqlamq-anr jawr ngae, Leraq nae Yaqkov-anr aqyawf-euq aqbur Dirnaq taef-aer maqngeur-eu bawnaeq-eu Leraq-euq zaqdeuq mae. Yaqkov-euq zaqmiq zaqyo dawqtawvluf 33 ghaq byan-eu mae. Teumirnae, khoerjeq Leraq marhuiq ghaq arlawq, marhuiq ghaq-eu zaqyo kof ghaq uqshoe aerlaf-euq lof-aer aqjeq jeq laer-a. Lurbeq, Smrmuiq, Leqbir, Yurdav, Irsaqkaq hawr-eu Zeqbuqlur, arlawq, zaqyo kof ghaq hawr-eu zaqmiq aqdui tsawrmyanr siqnya Dirnaq. Aerkhawf, zaqmiq heughaq taef maqngeur-a laer aer nga arlawq. Heu-aq marhuiq ghaq-eu zaqdeuq nga arlawq. Dawqtawvluf nar gar nae jeuqle uvle-a teu ngae-a lawr, 33 ghaq byan-a jeq. Deuvzaq tser kof-ir ma. Gav-euq zaqdeuq-aq, Zirpoq, Haqgir, Shurniq, Erzaqboq, Erliv, Aqlordiv hawr-eu Aqlerliv mae. Aqsher-euq zaqdeuq-aq, Jirmaqnav nanq, Irshuqaq, Irsui, Beqiryav hawr-eu aqyawfmaf-euq dmrma Seqlar mae. Beqliryav-euq zaqyo-aq, Heqbeur hawr-eu Maqlaqgeqlar mae. Heudeuq-aq, Laqbaq nae aqyawf-euq zaqmiq Leraq-anr bifcaw-eu Zirlaq paq-eu zaqdeuq mae. Aqyawf nae Yaqkov-anr bawnaeq-eu dawqtawvluf 16 ghaq byan-eu mae. Teumirnae, haeq heughaq uqshoe-aq marhuiq nga. Nar heughaq maqtiv nga, maqtiv. Maqtiv heughaq aqjeq laer kur-a laer, Zirlaq paq. Teu Teumirnae Zirlaqpaq-anr nae daefle-eu nyiq ghaq nga. Gav hawr-eu Aqsher de. Ok, deuvzaq 19-anr, Yaqkov-euq miqzaq Laqgeqlar nae baw-euq zaqyo-aq, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq mae. Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-aq, Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer jawr ngae, Yorsaev-anr bawnaeq-euq mae. Ornav meuq-anr pirma Portivpeqlar-euq zaqmiq Aqsernav nae Yorsaev-anr bawnaeq-euq mae. Teumirnae maqhuiq ghaq Leraq, maqtir, Zirlaqpaq nar maqnyir nga. Laqgeqlar ghaq, Laqgeqlar baw-eu zaqyo nyiq ghaq jirjaq laer, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq arlawq. Ok, deuvzaq 21, Beqyaqmiq-euq zaqyo deuq, Beqlav, Beqceuq, Aqshaqbeqlav, Geqlaq, Neqmaq, Erhi, Lorshav, Murpiq, Hurpiq hawr-eu Ardav mae. Heudeuq-aq, Yaqkov-anr bawnaeq-eu Laqgeqlar-euq zaqdeuq mae. Dawqtawvluf 14 ghaq byan-eu mae. Nar teu-aq, khoerjeq Laqgeqlar maqnyir ghaq-euq zaqdeuq 14 ghaq jeq arlawq. Nar nymr pov-aq, deuvzaq 23-anr, Daq-euq zaqyo-aq, Hursmr mae. Naqtaqlir-euq zaqyo deuq-aq, Yaqzerlar, Gurniq, Yeqzeur hawr-eu Shirlmq mae. Heudeuq-aq, Laqbaq nae aqyawf-euq zaqmiq Laqgeqlar-anr bicaw-eu Birlaqhaq-euq zaqdeuq mae. Aqyawf nae Yaqkov-anr bawnaeq-eu dawqtawvluf shif ghaq byan-eu mae. Yaqkov-euq keuqma deuq maqsawr-aer, Irjirtuv-anr jawr-ir-euq Yaqkov-euq mawrdo-anr nae daefle-euq tsawrhaq dawqtawvluf 66 ghaq byan-eu mae. Irjirtuv-euq lafkhoer Yorsaev khawf zaqyo nyiq ghaq jawrle-euq mae. Khoermirnae, Irjirtuv-euq lafkhoer jawr ur-ir-euq Yaqkov-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf 70 ghaq byan-eu mae. Heu-aq khoerjeq zaqyo aqli deuq taef-aer gui ngae de nar, heugar aqjeq mirnae 66 ghaq nga aernar, teugar Yaqkov-anr maqsawr-anr-aq, Yaqkov-euq zaqdeuq taef-aer sawr sawr oe maeq lar noeqtaq nya ma. Yaqkov maqsawr-anr nar, Yorsaev khoerba jawr taq hawr-eu, Yorsaev-euq zaqyo nyiq ghaq lawr, Maqnarseq hawr Erpaqleq dawqtawvluf 70 ghaq byan-a arlawq. Nar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 7 deuvzaq 14-aq 75 ghaq laer paraer taq. 75 ghaq laer aqjeq aertaq nga aernar, haeq khoerjeq khoergar jawr-ir nae zaq jawrle-eu deuq-anr jir sawr-anr ngae laer povtser-eu deuq arlawq. Nar haeq, Dov-ir-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 37-anr arlawq, Irjirtuv nae dovlar ngae, 600 ghaq arlawq, 600 ghaq byan laer aertaq, zaqyo li taef-aer, zaqdeuq maqgui ni, aqbur deuq maqgui ni, teumirnae dawqtawvluf gui nar, dawqtawvluf sawrlef nar, nyiq lam ghaq nyiq juir ghaq byan paq laer teumirnae aer-eu mae arlawq. Teumirnae haeq gar tsawrmyanr guilaf-eu heudeuq de, haeq gar khoerjeq Laqgeqlar-eu anr cawba-eu ghaq, uqshoe aqma huiq, Laqgeqlar aqma nyir, Zirlaqpaq, Maqtir, nar heughaq jeq nga, Birlaqhaq maqtawv arlawq, zaq aqjeq jeq laer kur nga laer Daq hawr-eu Naqtaqlir de. Gar nae Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-euq maqngeur-eu, Miqyaer nae tser-euq nar geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม De teumirnae khoerjeq nawr maqgeur nya laer aer law hawrkhawf, Miqyaer nae nawq-anr tser nar, nawr geur-eu tsawrhaq pyeuflar mae de. Yaqkov-euq zaqdeuq aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf mawrdo khawf lawr, aqjox jawf aqjox doer aqyawf-euq Yaqkov aer-eu teu khawf jaqmyawf maershuir laer aer-eu, aer law hawrkhawf, Miqyaer aqyawf-anr tser-euq mirnae, aqyawf geur-eu tsawrhaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hawr-eu aqyawf mrpoeq lafsawq zani daefpoeq yaf-euq mae arlawq. Yaqkov deuvma 46 deuvzaq 8 lafkhoer ardanq baelar nae aer-eu heudeuq-aq, Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq Irjirtuv-anr jawr-ir ngae, Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-eu tsawrmyanr mae laer, aqyawf-euq zaqyo khoer zaqyo 12 ghaq-euq tsawrmyanr taef-aer maqngeur-eu, zaqyo 12 ghaq-euq zaqdeuq haeq heu mae. Heu 70 ghaq heu nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq byanlar-euq arlawq. Leraq-euq zaq kof ghaq, aqjeq jeq laer-a laer, Lurbeq aernar aqyo laer aermawf nga de. Surmoq aernar arnaq laer naqbawr narhaq-eu. Surmoq hawr Sirmoq lawr, Sirmoq aernar naqbawr laer aermawf-a de, narhaq-eu khargaq lar-eu jeq narhaq-eu. Arlawq, Lurbeq khawf mrlaeq, Surmoq hawr-eu Leqbir khawf Sheqkuq meuq-anr deuvpyav. Leqbir laer aernar armyanq, myanq-eu taeq-eu. Tiqdzerdzaq aernar, yawmuiq dzerdzaq aernar, Miqyaer naeq-aer myanq-eu, Miqyaer naeq-aer taeq-eu tsawrjeuq pyeuflar-euq mae arlawq. Dzeurlaf ngae arnav doer-eu khawf, Yurdav, Yurdav aernar arceuq, ciqceuq-eu, jaceuq-eu laer aermawf nga. Teumirnae, teu khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq arlawq, Yurdav-anr yaqle-a, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu tsawrjeuq pyeuf-eu mirnae arlawq. Nar, ngaq ghaq tiq ghaq nar Irsaqkaq, Irsaqkaq nar arpoeq, arpoeq bif-awr, arpoeq mrpoeq lafsawq zani mr-eu laer, manq tanqlav lof-aer mr gar maqguv-a laer dzawgeuf-eu jeq dovlar teujeq-anr nae arlawq. Zeqbuqlur nar aqjawr arlawq, jawr-eu dawqpae jawr-eu arlawq. Nar khoertav nar Dirnaq, Dirnaq aernar yarkhaq dar-eu laer aermawf-a de, miqdar. Daq hawr-eu Dirnaq nar, Heqbyaer dawq nar dawqtsuif aqyawf tiqjeq-a yarkhaq dar-eu laer aermawf-a arlawq. Nar Yaqkov-euq zaq nuideuq, khoer-aq Maqhuiq zaq nar nymr pov-aq, Maqtir-euq zaq, Zirlaqpaq nar gav, gav nar armaf laer aermawf-aq, baqmaf laer aermawf-aq, armaf maflar nga laer limaf. Aqsher aernar laqkhaq caer-eu aermawf-aq arlawq. Nar nymr pov-aq Maqtawv, Maqhuiq, Maqtir, Maqtawv, Maqtawv nae-aq Daq, Daq laer aernar yarkhaq dar-eu laer aermawf mae. Khoerjeq aqbur tsawrmyanr nar Dirnaq, aqli tsawrmyanr nar Daq laer arlawq. Naqtaqlir nar dawf-eu laer aermawf nga. Naqtaqlir nar teu-aq, Maqtawv nar nymr pov-aq maqnyir ghaq nae, maqnyir Laqkeqlar arlawq, Yaqkov gaq-eu maqnyir ghaq-anr nae daefle ghaq. Yorsaev, Yorsaev aernar lanqlar-euq lilanq laer aermawf nga arlawq. Nar Yorsaev-euq zaqyo aqjeq jeq laer kur-a laer, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq. Maqnarseq aernar jeq aermawf-a laer, ngaer-euq, nar Erpaqleq nar lawr, bawle zale-eu de, maqmuiq-eu jeq ngaer-eu baqdanae bawle zale-eu mae laer dzawgeuf jeq dovlar arlawq. Nar aqnyir nyir saq ghaq nga laer mar-iq, Beqyaqmiq, Beqyaqmiq laer aernar lafmar laer aermawf-aq, lafmar. Teumirnae limar laer kur ma de. Teumirnae aqkaq tsawrmyanr nar tov nga. Sawrluv, ardanqbae ngae, Sawrluv laer kur-eu khoer arsaq saqlar ngae-aq, Pawrluv laer kur-eu mae. Sawrluv laer aernar khaer-eu ghaq, yawhuiq ghaq laer aermawf-aq, Pawrluv laer aernar yawnyir ghaq laer aermawf-aq. Haeq heu aqyawf-euq tsawrmyanr par-eu gar nae aqyawf-euq nuima taq-eu teu mawrlar. Aqjeq mawrlar nga aernar, aqyawf Gawrliqtu sanqbof bof ngae aqyawf ghaqkhaer deuq-anr nae nyir dzaeqdzaeq ghaq ma laer boftaq. Nar, oeq khof ngaq khof ngaq khof kof khof dzeur-ir nar, Erpersu sanqbof bof ngae, ngar Kalizaq deuq-anr nae nyir dzaeqdzaeq ghaq ma laer aertaq. Nar, bof saq-eu Tivmorseq sanqbof bof ngae aqyawf aer-eu, ngar iqbaxzaq-anr nae iqbax naf dzaeqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma laer aer. Yeqsur maqsiq nya lar ngae lawr, Kalizaq-anr muir-euq tiq ghaq ma. Teumirnae aqjeq mawrlar nga. Ngar Miqyaer gar mrluf-eu heu-aq geur-eu mirnae maqngeur, muiq-eu mirnae maqngeur, nya-eu mirnae maqngeur. Aerkhawf Miqyaer ngaq-anr tser-euq mirnae, Miqyaer ngaq-anr kur-eu mirnae, ngar geuvlar-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mrluf-eu ma laer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. 1 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 15 gui ma. Iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Yeqsur Kali mirtsaq-eu khoertav oe-euq mae laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, jancoer paq-aer ghae-awr, tiqbyan tiqlof hageuf coer paq-aer ghae-eu mae. Ngar iqbaxzaq-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya lar ngae. Teumirnae, ngaq-anr kur-euq aer le laq, ngaq-anr tser-euq aer le laq, ngaq-anr zmq le aer le laq, ngar geur-eu mirnae maqngeur de. Ngar aqcawq navmaqtser iqbax naf-eu tiq ghaq-anr Miqyaer tser-eu mirnae, Miqyaer kur-eu mirnae, Miqyaer gar mrnya lar-eu taef le. Iqnan nawr nuinyir nyir duq javlar laq? Nuinyir taqnyir. Ngaeq-aer doe nya laer nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ngaeq-aer dovlar-eu mae. Aqmeq. Nawr aqjox-aer doe law khawf, Yeqsur nawq-anr gaq-awr nae, nawq-anr kur nar, nawq-anr tser nar, nawr geur-eu tsawrhaq, Miqyaer zmq mawf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar mae de. Teumirnae Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae tser-euq nar, geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม De, Miqyaer nae nawq-anr kur-eu nar, nawq-anr lavmuiq naeqlaf, nawq-anr lavdan naeqlaf, nawq-anr lavzif naeqlaf, nawq-anr lavshawr naeqlaf mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq. Tsawrkhav khavnya-eu-aq, tsawrkhof khawvlar-euq gar nae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu gar nae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที De, tsawrkhav khavlar-eu aernar beu, ghawqshaq gaqnya-eu, nuinoeq noeq nya-eu, noeqdanr doe-eu, hawpir nya-eu, ardov dov nya-eu, aryuif yuif nya-eu, aqda da naeq nya-eu, teu tsawrkhof khawvlar gar nae taef-aer maqir nga de. Ghawqmya ghaq tsawrkhof taef-aer bilar-awr nae tsawrkhav maqkhav lar le. Aerkhawf tiqdzer dzaq-aer ya aer nar, nawr tsawrkhav khavnya-eu teu-aq, tsawrkhof maqkhawf nya laer taqnoeq. Nawr Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer taqnya nar, haeq teu mae. มีความเป็นผู้ใหญ่ arlawq, tsawrkhav khavnya-eu de teumirnae, tsawrkhof maqkhawf khawf tsawrkhav khavnya, tsawrkhof khawf nga laer-aq tsawrkhav khavnya-eu laer taef maqngeur-a de. 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvzaq 11 aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, ghovshaw nya-eu paw-aq, nawmaf zaq lof-aer taqpyeuf. Aerkhawf, yawdoer jeq mr-eu paw-aq, zaq lof-aer pyeuf-awr, ghovshaw nya-eu paw-aq, tsawrkhav pyeuf-awq. Ghovshaw nya-eu paw-aq, sharnoeq sharsawr nya-eu paw-aq, nuinoeq noeq nya-eu paw-aq, tsawrkhav lof-aer noeq nya lar-awq laer Miqyaer-euq dawq ghaq biftaq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 11 lafkhoer aer-eu, Ngar zaq pyeufluf ngae-aq, zaq lof-aer ngaeq-awr, zaq lof-aer ghovshaw-eu uqtaf, zaq lof-aer ngaeq-euq ma. Aerkhawf, ngar tsawrkhav khavlar-euq nar, zaq-anr taf-eu jeq-anr byaerdzae jir yaf-euq ma. Zaq laer aer-eu teu, tiqdzerdzaq-anr aernar, yawdoer dzerdzaq jav taef maqnga, yawmuiq dzerdzaq khawf jav. De, yawmuiq dzerdzaq jav. Aerkhawf, heugar nymq-mr-aq, zaq-eu maqmuiq-eu dzerdzaq, tsawrkhav-euq yawmuiq dzerdzaq-anr aerluf le. Yawjeq majeq arlaq jaqshir khawf lawr. Arlaq jaqshir yawmuiq-a laq, yawdoer-a laq? Aqyawf pov aqyawf, aqyawf gar aqyawf ir-a. Naef saqdaq arlaq jaqshir lof-aer dur-awr nae joeqjoeq-aer jawqluf-a laer khawf aertaq. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr parya aernar, arlaq jaqshir teu yawmuiq dzerdzaq-anr ya aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav-euq arlaq jaqshir-a laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae, arlaq jaqshir yawmuiq dzerdzaq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq taq. Aerkhawf, arlaq jaqshir maqmuiq-eu nar, naef saqdaq-anr toeqmaeq taq. Teumirnae, zaq laer aer ngae tiqjawr, yawmuiq dzerdzaq jav. Aerkhawf, maqmuiq-eu dzerdzaq jav. Zaq nar maqnoeq nya lar-euq nar, haeq teu mae maqmuiq-eu dzerdzaq. Tsawrkhav yawmuiq dzerdzaq aqjeq-a, sharnoeq sharsawr nya-eu, noeqdanr doe-eu, arbar barma-anr haw nya-eu, arlawq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq nya, aqcawq-anr cawba nya-eu, aqcawq-anr hawpir nya-eu, arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 5 aer-eu, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Teumirnae, tsawrkhav khav-eu laer aernar, aqjox-aer ghae gar aerlar aernar, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq-eu gar aer mae laer haeq heudawq noeqtaq nar ghaq. Tsawrkhav aqjox khav nya la aernar, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox taq-eu la laer aernar, yawshawr saflar-eu arsiq Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr mawrlar mae. Muiq-eu saflar-eu arsiq ghoeqsiq khoer, arlawq, muiq-eu saflar-eu arsiq khoer-aq, ghoeqsiq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu jeq pyeuf mae de. Muiq-eu saflar-eu arsiq ghoeqsiq khoer-aq, aqjeq laer, tiq, gaq-eu, nyiq, laqkhaq caer-eu, smr, nuisar of-eu, oe, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ngaq, ghawqshaq gaq-eu, kov, yawmuiq jeq mr-eu, shiq, sarjax zif-eu, yaeq, nuima nanqyuni ghae-eu, ghoe, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haeq heu-aq, tsawrkhav-euq nuima, arlawq, tsawrkhav khavlar-euq nuima. Nar haeq heu naeq-aer heu maqanr nar aqjeq nga. Arner zaqnanq-eu nuinoeq nuima, nuima taq-eu jeq teumirnae, Hae, Yaqkov Irjirtuv gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, tsawrkhav khavnya-eu-aq, tsawrkhof khawvlar-euq gar nae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu gar nae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที Danqbae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 28-aer nae geuf ghae ma. Tiq nyiq smr, khoerngae, Yaqkov Yurdav-anr maeqhu paw Yorsaev jawr-eu gar khaerghae-awr, Goqsheq-anr le-eu garma bi aer maeq-eu laer bi ir-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Goqsheq mirtsaq-anr oekeuv-euq mae. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq manq lavlawq laeqhmq-awr, aqyawf-euq aqda Irsaqleqlav-anr tanqpuq ler-eu laer Goqsheq-anr ledav-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq aqda-anr yamawr ngae, aqyawf-euq kawqlanr byarcuf-awr, ghawqmyanrni ngoer-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawr yawdaef daefluf-awr, ngar nawq-euq myavpyawq-anr ya hawmawr-euq mirnae, heupov-aq, ngar shirmyav miqcoeq mir-a. Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf sheuq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr nae, Beqlarsheqbav-anr nae, Irjirtuv oe ghae-awr nae, Goqsheq teu-aq, khoerjeq Irjirtuv mirkhanq laftav dzerdzaq-anr jav, laftav tavsaq arlawq, mirkaq-euq dawqpae jav arlawq. Teumirnae heugar oekeuv ngae tiqjawr, Yaqkov Yurdav-anr khaerghae nga. Aqyawf-euq zaqyo teumyav ghaq jawr-eu de. Yurdav aqyuif yuifsaq maqnga, aqyuif yuifsaq ghaq Lurbeq, nyiq ghaq tiq ghaq Smrmoq, smr ghaq tiq ghaq Leqbir, Yurdav oeq ghaq tiq ghaq. Haeq heu mae, aqjeq mirnae Yaqkov Yurdav-anr khaer-eu nga aernar, dzeurlaf gar hawngae ghawqmya pov hawngae tiqjawr, Yurdav-aq aqnyir nga laer ardov dov nya, noeqdanr doe-a, nuima taq-eu khoer ghawqshaq gaq-eu siqnya arlawq, aqyawf arlawq Beqyaqmiq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima mawrlar, aqjeq mawrlar-eu mirnae, hae, Yurdav oeq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu khawf ardov dov nya gar mawrlar. Hae, Yurdav ardov dov nya mae laer aer-eu-aq hae, Yorsaev ghaq aqnyir nyir saq ghaq nmr maqngeur nga, 11 ghaq tiq ghaq de. Beqyaqmiq-aq aqnyir nyir saq ghaq, aqnyir nyir saq ghaq maqngeur. Yorsaev ghaq Yurdav navmaqtser, aqyawf ardov dawqtawvluf navmaqtser, Yurdav ghaq navmaqtser, ardov dov nya. Aqgar nae mawrlar. Yaqkov Yorsaev-anr mawr ngae, Yorsaev khawf ngoer-awr byarcuf taq-awr nae, hae, aqyawf aqda Yorsaev aernaeq-eu, Nawr yawdaef daefluf nga siq, teu-aq zawr muiq nga. Nawq myavpyawq yamawr nae nuikhanr shir nya. Heupov-aq shirmyav miqcoeq mir-a aernar, nawr nga hawq ghoe taq coer paq ghae-eu, aqdui paeqzaq-anr bi haw pir-eu, aqdui paeqzaq-anr bi sheuqghae-eu, aqdui paeqzaq-anr bi haw bi pyav-eu, aqdui paeqzaq-eu aqda bi da naeq-eu, ngar maqngeur, nawq-anr aqda bi da ma de laer aer-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae heugar mawrlar-eu, arlawq, heu ngae-aq laqkhaq caer duidui-eu mae, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov Yorsaev aqyawf-euq zaqyo 22 khof byov-ir nga. Nawmaf, nawq-anr civ nar garkawv yagaq ma laq? Nawq-anr civ nar, arlawq, heu taef byov-ir-eu smq nan, arlawq, arpaq laer kur-eu jeq lawr-aq, aqjeq tsawrhaq jav-eu, aqkaq jir-aq, meuqseu maqngeur-aq, meuqseu dawq ngaeq-a beu khoer-aq gar dov gaq, arlawq, smq nan byanni byov-ir-euq, aqma khoerghaq-anr sanqpar ngae, ngaq jir myavbir dovle mawf nya, aqma khoerghaq khoermyav nan ghawqshaq shaq-aer ghae ghae jawr-eu khoer, aqyawf aqbur daeflef-eu siqjer laer yagaq ngae tiqjawr, laqkhaq caer lar nae dawq ngaeq-eu maqdan ni arlawq laqkhaq caer saef. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ghawqmya ghaq guiqlanq shar caw-eu mirnae mae laer jan ma arlawq. Teumirnae nymq-mr mawf-awr piq-ir Kalizaq aqjeq laer yawbanq yawlanr ghae ghawqmya jeq jav nga siq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, paeqzaq maqzaq Miqyaer-anr siqnya larni Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq luf. Aqmeq. Hae, arlawq, povmawr nae laqkhaq caer-eu lof-aer, Yaqkov Yorsaev-anr yamawr, Yorsaev Yaqkov-anr yamawr heu ngae-aq, aqyawfnyaf dazaq maqya mawr 22 khof khawf lar nga. 17 khof khawf ngae nae dovle-euq, arlawq, shaqshaq-aer daqdaq-aer 13 khof shaq-awr nae, 30 khof-anr sanqpaq geufler nar, Bawle zale 7 khof nar heu ngae-aq, maef-awr shuf-eu khoer 7 khof pyeuflar, 9 khof 1 khof byanlar ngae, aqyawf dzoeq-eu 9 khof 1 khof byanlar ngae, aqyawf aqda Yaqkov-anr yamawr nae laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer nar uqshoe aer-eu lof-aer, khoerngae Yaqkov Yurdav-euq maeqhu paw, Yurdav-anr maeqhu paw Yorsaev jawr-eu gar khaerghae-awr Goqsheq-anr le-eu garma bi aernaeq-eu laer bi ir-eu mae. Teumirnae Yurdav aqjeq nga laer aqyawf ardov bawqbawq navmaqtser nuideuq navmaqtser ardov dov dzaeq nya nga laer aerlaw hawrkhawf ni uqshoe aer-eu lof-aer tiqpov par ghoflar ma. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 14 tiq nyiq smr, aqdui zaq maqpar pyeuf-eu uqtaf, tsawrhaq-euq tsawrganr hawr-eu jaqmyawf maershuir-euq bawqtov zmq-eu lafkhoer, kharngeur-eu dawqmaeq dawqtsov-eu jaqlaer bawlar ngae, khar baw pyawr ghae-eu paw maqpyawr yar. Tsawrkhav khavlar-eu nar, zifdan ni zifnya taef-a. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 2-anr nae 3 keuvni aer-eu, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu lof-aer, nawmaf khawf shawrjaev ni ghae-eu aqcoer pyeuf-eu yaerdawq-anr dawrmawf. Dawr nar, nawmaf huiqlar manrlar taef-a. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq yawmuiq-anr mifhaw-euq ngeur nar, nawmaf dawrmawf taef-a. De, guiqlanq saflar paw aqner zaqnanq nya, nuinoeq nuisawr sawr-eu aqner zaqnanq lof dur nya laer nar, nuima taq cawv. Miqyaer-euq dawq-anr dzaw, Miqyaer-euq aqcoer dawr, Miqyaer-euq dawq teu-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar gharduq aqcoer pyeuf-eu mae laer arlawq. Hae, arsaq saq-aer gar aqjeq laer aer-a laer khoerngae, Irsaqleqlav Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawr daefluf-eu ngar nawq-euq myavpyawq-anr ya hawmawr-euq mirnae, heupov-aq ngar shirmyav micoer mya. Arlawq, Yaqkov aqyawf Yorsaev-anr nuijan taq coer ghoe coer, uqshoe Yurdav-anr ghoe-euq khoer khawf yawmuiq mae. Aerkhawf, aqdui paeqzaq mazaq-aer taq coer-aq nawr nga, nymr puiv-aq ngar taq coer ma. Shirmyav micoer mya laer aer-eu aqsurghaq paraer-aq, yaerbof yawshuif lafkhoer smrmoq Yorsaev hawr Maqli zaqnanq Yeqsur ciq-anr uvlar ngae, Yeqsur zaqnanq Yeqsur yamawr ngae tiqjawr, yawshawr saflar aernaeq laf-euq mae. Ngar khoer-anr dawqluf ma. Haeq yamawr nae nymr pov-aq shirmyav micoer mya taq coer ma. Kakhof-eu ghaq daefler nga. Haeq kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur nga laer taq coer mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, zaqnanq ngae nae tsawrkhav khav nya nga arlawq. Teumirnae tsawrkhav khav-eu heu-aq, nuima taq-eu tsaq-eu heu-aq, tsawrkhof khavlar-euq gar nae taef-aer maqir nga laer dzawgeuf ma arlawq. Teumirnae Yaqkov Irjirtuv jawr-ir gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, tsawrkhav khav nya-eu-aq, tsawrkhof khavlar-euq gar nae taef-aer maqir-a. Nuima taq nya-eu gar nae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที Dzawgeuf nga jeq tiq arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq, ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า De, ghanrcae aqjox lawkhawf-anr ngae, ardanq aqjox-aer bae lafkhawf-anr ngae, ardanq aqjox-aer bae ghanrcae aqjox lawkhawf-anr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe nar, arsaq saqmuiq nya mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw ma. Ardanq bae ngae aqjox bae laf khawf-anr ngae, ghanrcae aqjox pyeuf yaf-eu khawf-anr ngae, aerkhawf Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer gar mr danqbae ler-euq nar, maeqhu paw cawqtsoeq tawqjav par jav law-awr khawf, Miqyaer nawq-anr arsaq yawmuiq paq-aer bi saqmuiq naeqlaf nya taef-a. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 aer-eu, sanqpaq khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv arlawq aqyawf byaqgha-anr aqgan tsawvlar nya yurdzae naeqlaf laer Miqyaer-anr shar ngae, Miqyaer nae ghaqkhaer Pawrluv nawq-eu gharduq guiqlanq yawdzanr javluf mae laer aernaeq-euq dawq arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 zawrmuiq-eu yaerbof tiqdeuv mae de. Aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr joesmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer jaev mawf mir-a. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer yaef khar maqza. Arsaq saq ngae, aqjox-aer saqlar nya-eu noeqkanr danr la. Yorsaev-euq ardov bawqbawq-eu gharduq, dawr-eu tsaq-eu lof-aer janr lawnmr-aq aqjeq laer, yabi taedzae, kuv-anr bi yabi nyaef-anr, kawqlanr yabi tov tsaev-eu paq. Aerlaw hawrkhawf ni, geur-eu lof-aer maqjanr naeq-a, arlawq, ghawqshaq gaq naeq-a. Yawbanq jav-eu lof-aer geur-eu lof-aer maqjanr naeq-eu teu ghawqshaq gaq-eu. Ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq-euq mae. Guiqlanq yawdzanr khoer-aq, maqgeur-eu gar keuvni muiq-eu jeq bifnaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae aqjeq-eu mirnae-a laer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae. Haeq teumirnae, Yaqkov Irjirtuv mr jawr-ir gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer law khawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณ Arlawq. Ardanq bae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 31-anr nae, khoernar, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq hawr-eu aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanq zaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar paqlawr jawr-eu gar le-awr aernaeq ler ma. Ngar aqyawf-anr heulof-aer aernaeq ma. Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu ngaq-euq maernmr deuq hawr-eu ngaq da-euq nymrkhanq-eu zaqdeuq ngar jawr-eu gar oekeuv taq-euq mae. Aqyawfmaf yawbo-eu tsawrhaq pyeuf-awr, jeqzaq cudzaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf-euq yawrmaf deuq, mawrner mawrmaf deuq hawr-eu, aqyawfmaf kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf yurka lef-euq mae. Khoermirnae, paqlawr nawmaf-anr kur-awr, nawmaf aqjeq mrdzaq-eu tsawrhaq le laer narhaq lar nar, nawmaf heulof-aer aerkhof naeq-awq. Nawq-euq kuirlaf ngamaf hawr-eu ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-aq, zaqguq-anr ngae nae nymq-mr keuvni jeqzaq cudzaq-eu tsawrhaq ma. Nawmaf Goqsheq mirtsaq-anr yajawr ni khoerlof-aer aernaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Irjirtuv tsawrhaq yawbo-eu tsawrhaq deuq-anr hawteq-eu hawdoer-eu mae. Yawbo-eu tsawrhaq-anr hawteq hawdoer-eu mae jeq. Narhaq heu mae. Maqya jawrle caeq, ya jawrle, jawrle ngae maqmuiq-eu khoer aqjeq laer, Irjirtuv tsawrhaq, Kaqnaq tsawrhaq-anr, arlawq, Yaqkov paeqzaq-anr hawteq-eu khoer-aq, aerkhawf hawteq-eu baqda mirnae, Irjirtuv mirtsaq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu mirtsaq-anr parya dzawrler-aq de. Khoer-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda nae mae. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir gar nae dzawgeuf-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer law khawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า Teumirnae, Covid 19 nargawr javlaw hawrkhawf ni, arsaq saqlar ngae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae bi saqmuiq naeqlaf nya taef-a laer jan ma. Aqmeq. Arlawq, uqshoe gui-eu gar ardanq bae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 34-anr aer-eu, nawmaf Goqsheq-anr yajawr ni khoerlof-aer aer-awq. Aqjeq mirnae aernar, Irjirtuv tsawrhaq yawbo-eu tsawrhaq-anr hawteq hawdoer-eu mae. Aqcawq hawteq hawdoer-eu deuq yawmuiq mae laq? Maqmuiq nya arlawq. Aerkhawf maqmuiq-eu lawr khawf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Nawr sharnoeq hawsher. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqcawq maqhaw teq lawnmr-aq, aqcawq-euq tsawrhaq naeq-aer jawrkeuq jawrso-ir-awr nae, aqcawq-euq tsawrhaq pyeuf-ir jircaw. Aerlaw hawrkhawf ni, aqyawf ha paeqzaq aqcawq naeq-aer maqjawr keuq-ir-euq mirnae, oeq yarkhof jeq ni jawr ngae keuvni, aqyawfmaf aqcawq-eu tsawrhaq maqpyeuf-ir ni, Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer gmq-awr nae guirmaf lof-aer nyiq lam ghaq nyiq jir ghaq tiqkawv lof-aer dovlar-euq mae. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni guima tiq nyiq smr. Ngar ghaqkhaer deuq-anr nae aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu ghaq ma. Arhu Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr khaeqnaeq khavnaeq haw-euq mirnae, ngaq-anr ghaqkhaer laer bikur-eu maqgeur nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Aqmeq. De, guiqlanq yawdzanr teu nawq-anr mr-awq laer Miqyaer khaer-eu jeq bimr nya naeqlaf ni Miqyaer gar mrluf-eu mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21, jeqgaf gafjeuq-eu nyiq ghaq-anr haeq laer aernaeq-a. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq nga. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer uvlar-awq. Sawr muiq-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae, Yaqkov Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ardanqbae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer pyeuf-eu lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า De, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr ghoe nar, dzeurlaf ngae aqjox pyeuf law hawrkhawf saqmuiq nya mae de. Teumirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-iq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq, บทเรียนห้าประการจากยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัย และเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq mirtsaq-euq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-a. Miqyaer nae tser-euq nar, geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่ดีพร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, tsawrkhav khavnya-eu-aq, tsawrkhof khawvlar-euq garnae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu garnae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า Myavnuiv nuiv taeq-aer uqduq tanqmov-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq ja sawr ghaq-euq ma. Aqda-or, nawr nawq-eu dawq zmq-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq Kali naeqlaf. Aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saqnya paq-aer, nawq-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq povmawr, nawq nae sarjax dzaqtaq-eu gar zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae, mirtsaq khoertav daef-eu heu-aq daqyan lof-aer taef ma. Ngar geur-eu mirnae maqngeur, Miqyaer tser-euq mirnae geurlar-euq ma. Tsawrkhav khav-eu-aq arkhof-eu nae taef-aer maqir nga, nuima taqnya-eu Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-eu gar nae ir nga. Or Aqda Miqyaer-or, nawr maeqlanq Kali naeq-awr nae, nawq-euq baoq nae nuima-anr toeqciv le-awr nae, sarjax zif-eu zmqnya paq-aer ghae-eu, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya-eu uqtaf, arsaq saqlar ngae nawq-euq maeqshi yawmuiq nga. Sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf zaqkhav yawmuiq ghaq-or laer, ngaq ha-anr hageuf naeqlaf-awr, mrpoeq lafsawq bifnaeq laf-eu jeq-anr zanya ni, nawr dawq ngaeqghae laf-awr nae, nawq-euq guiqlanq bifnaeq laf, nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr, shardawq-anr narhaq-awr dawq ngaeqghae naeq-awr, nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.